الصبر نور ويقين لله در الصابرين. اعمل أخي ولا تهن أبدا وعزمك لا يلين. الصبر. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. الحمد لله. من تشكيل ما تفقدان وبروتيم يا برون كنتي أميانا كالفقر هلكة لا دلنا الجماعة دار وتشيل نجاتكو تقول جانا دام بروتينو وين بقدر بوا لأنه دينغ ميا تقول نكفوتي على نتيم مفهوما لأن مفهوما لأن تيم تنيما توتشيل نتيم بركة. الحمد لله لكل فول فوت ميامي جامل متندما لا يلن أن محمد صلى الله عليه وسلم يا نبو تين صنوت كل يكن وين فاكتوا تفودين ما أتيلونغا هل كان داكوا لبول يتغني لتيتلار من تيني لم يجامع هل أن يبونك أمولا عندهم وانتين توا أما أو يغنى دم فريبا أتين أنت كنت يا يغنو تيني لنو يبو lemmi jama o tienunga to kul yandi yandi tundori kimiyari ya lo tien kan o tien nan li wakul duniya ki ya cha alangal tingiye ya mo dambar o tienun guriti nan liti duniya ko wala alangal o tien pa yo kuli pampa ngami katan to kul ya len tengal jan ya tugun wa ba'd insha Allah line ku kul ya po tilare ya len tanti tiba boylikat lanin tebe zikri mana qur'an ya tugun o tien fazakir فإن الذكرى تنفع المؤمنين كتيا تياري كمان اللي تيال فياتون يوار مؤمنين بيابو أتينونغا أتينن تانت مكو مؤمنين بياتون لو أنو يبون كتياني تبع تالا شوي وامو كيشري وكل في كبان صن أتونا أن يبون دينشوا تلو يبو لين يا آية القرآن يتوون أتين دي يرتبي يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Otien fuogti imya benten otien imomwan kubuwa wan otien nentuni minyolo ma nementun kiyama ya biyale dalim ba iya lolo nyobi nen lan tier mama imba otien yege hay onyo wangbe tidibo otien yege lan di tie buwal nanti di gi otien tullol ya polpo kalma won yeri katin lori la ta tingari kuwan aljan didak ka katin lori ba won otien yege nani tiba oti engege mille finde ba buwal yaba lane onyo dem pia wan chonti yal o chowu yengu kwa nano o chowu yenka kikilma biya yer kullu lonyo litiyo ne lenguo wanda ge wanda nyo amma chowu yel yenko ti embuwa chonti kul kan buwa tukukuli tintiyar o chowu yeyako aslam akan ge akan nyo amma ayambuwa me kalmo o ti nen fuoga bilerbi ya chogu yeliyen ko tiyen buawa millen fini li wa chonti duniya tugunni li pya yaba ban wani ban kan jeyeni ban kan nyoyeni la ti ka bu buaka o tiyen tiyen biyen ka biyen biyen juwari pundiyen o ya dino tinga midiyen da kat o ya ba din midi on yawen da kat ti pya ti di yognu ba lam fal talim dal nibe ko tien tagame ko tien tag o ya mondi dinni dani yamma ko tien puno kul o mo basalanda kazalika liyanin tien nyim yakan tun kubi nyimi biri mola robineo pompio chalio ti agari luor haya bu fo wuti nyim timbe jab wuti nyim kalfoni o tien gwa to milnen fi tinnan ka anyu e balli den kwan to nibi yel nga dunya tugoni nyunyunu kalma wa nyun dil wa nyun sala yamma ma halo miyalinya wanya dunya ka wa ba nyim yalin banyo onyu papa bunye ma bank pian yan duwa ma oto bunye ko ma lammi ma onil yar le mu koma onil wanti ban adano imma bin biyaye baba pangaje yo kudditi no yulpo biyam yan juwari fundi halka yo kul mo yulpo to biyam ma hali banya yan ce duniya le mu kom le no nyunyu to yo ti en buwa to men ne imba katinya balinga dun ti ya ba dini ke ba nyuni
ya kuli ya alhamdulillahi rabbil alamin tijani tidano barotin fi wa dinti ku gonyunti tijani finti dano barotinu le ngandinti ku go gwanyunti ya kuli anwa ki genyo liti sai to la won otiyenu guri cikil chogunya ya ko nyop chogunti nan findilla aba atiyan ka ya dina bai alhamdulillah atiyan kan yim ya alka nuyin abai alhamdulillah atiyar kele lafiya ya alko tiyan da puna mo puna dinna ka chuwa jar ma den free lo nyobe litiye pakiyam aba atiyani atiyan no tiyan alhamdulillah o tiyan washkurullah in ja no tiyan bonciyala le won tiyani ya nemai la tiyan ban manka ni be ka tidan lo nyobna ka ban wana free lo o piya lafiya o ti aslam o jannan fit aba ya lepo lafiyan ka de lan ke wa free lo o ba wani yogno baba ban tama yali giye luwo moko ba africain ko wajen firi lo imma wa tiya yan duwa ne ne kul firi tien to tum won chogi ke tinya bano nyobi ne chonti yali yo kulin jano tienu le won firi le mon liela o nyobi ya chogon be den kero nyobi en dem man halo no sunnun ko le no nyunyun be den ker est ce que titiare o pa bun den duwosi o nyobi yognu te pun sikir te pun yimuri wakul boati no lelo mangama har ka ya nangin yetini yen le gari ben oni li dem puno lelo kalma watiaka oni dem puno lelo nyobuni kalma mangam yelien li tiyo pongal jensanu li tiye ban tugunya li tiye mu buwa mun pugni o paabu annabi sallallahu alaihi wasallam o gbendi inanga limutuwoli lentim lenti yabsiga o paabu ayatan ni o motandi on yo ban tiye ne ku te de bala formation te bala bangama kati ya pu yaba le ba gbani nan bon ciala kul ti dieren kwana bon bir ya ta ko baga pi ya kul yagalen adi ngano nan ke yiman wa hafu ban yala amuko na le ban yala onan len bo adi ngano ya pu ya ko dama ba pau ana puno o dama ba bando nga bando inanga pepe mbai o mko pali ona ban yalun kono ba biya bolo kan free one ipu kwani idir pu man o pabu kiye isiga o pabu ti simme yalan badar hal annabi sallallahu alaihi wasallam o yatingo ya puni kamanin be addu'a umana o pabu matin ba miya ya du'a mukhul ibada kati jamiyan kukuku jamiyan tarnan ban tago nisalo wan yase itabo okwaba di yeka akwaba ye ololo kati jami lolo tie sala on le ba polier lan tie jam lolo ya yo no gbanu no ba choni you can be ya yo ba tia lan tinda mundi ya tia pia mundugu le ba chetinya nan yab kiye yab ki fala yab ki frili yab po ba ya lambia iya mundi yab amma aya puno on salo aya puno ya ko bu piaka ce parkul fillan wasiga le ba gon wato min nan le bon mo po mbir min ay nato o kan je mun ni populan pu wono bamba tundo yul le pia ya li tundu ko me ba chwan le pia ya li tundu ko me kan chwan mba chwani po nan nal tin ya pia tarma le ne akwai fona le na kembla kabi yetu dogun ti bamba bilar fala tin ya chwa ya gbebu polen wazo onlo wanjani wonlo nyabu to iya toriya ba tiya toriya bukat nan ban buduwan kom yo kulun fi kuno de po ba di ngaba wazu yamba biye milen jamlaka annabi rasul sallallahu alaihi wasallam den teyo sayyidina umar radiyallahu anhu wace ne mai dinga mu po ga yarda ba umar den te amirul mu'minin o yan fi goro dogun ni ke banni won kubiya jama'i mamin din mamu ke porin yana dalin man ko pendi diego ke tuwa so apua leno bila la ilaha illallah opoyen nan abila ka abila ye muwa muko mamu muwa muko ko opoyen balku pukun na yo die ngomba o gari tuan le boble le minyima ke batana ke tiel le boble ide ba sagla to koror abila yata ma ke jemena ba mo hal ngwa mbanta ndab wangi ko ndel tundum ko ma ilabi hal sayyidina umar biyo le de yen kom piem ma onel buaje o kalle kan umar pendi so kan mo ko foi o sagade to wallahi banta ya baro tentiyen timpiya baro wallahi wonan dit hakim dir babu nje kalke ka sai na umar to donya ko fi ba tenan bayen gan ka ba kan ma ko sai son la ilaha illallah ko puwa sallimi kuwa ko buwa do puwa e bete la ba
wayar wallahi ablana kuma o bola bla mo be po ke mo ko ye kuma way anan tuwa be le boble waye tana mwa bonde bonde bamba adwane sai na mo gbanu pe ko bi yegno no le waye tungwa le tin chana no le pat tungwa wangwa garbaitul mal ja aslam mu kukul diyam yana yake bantu o yelo yo sahaba o te nan bamba ye o bar le no barbano kabiya ko barba yo ba to po sakyen kaman ko e kershi lineti miniti o bar ya ko mine ka ba buwan panin pombo chap ya garo tien kana ba ga pon tugle waye kanga waye to pan wanchuwa mwa itien waye ro po ayin kershi wannan da ga tiki itien ngiyema alkama ka butien hal kalban ben ka butien hal ko gon wanda ka bala dir ko go jeggelle ma hal ka banguwan ko po yadda wallahi fini mun gari ya tete baro amma umar yuwa ka ta tento dogo baro ole dulmuti bebe wana ye mine wanya ngwe wanya sala nganjwa bardi yona wanya me la baro po muacha wanya a ntie yuwa ke nkuo bar aya chwa mba mwandan lo mba mara mamuka la ilaha illallah lipochi ana fi kalfi fa bardi yona mba tuangare wo mopundi dem sai na umar le ballo wa kelman lipoki ana lunko kelman opo ana ntwa wono poy dem pele chua ogo so agmen ka belbel ja umar sayyidina umar nyago yuwayen wangolege waye wallahi o poana mari moma amati nayi bankale ne bolu tiyendo dogun to haddil nin to pala imi aban dirin giyam mame malukul imma do poana o hakki yedum pundo imba yanyandi ko torbe imma no yonkula pundo o yimano serbil kansere tiya yena yaba ikantor yaba kalmar kiyama kalone piadi annabi wallahi la yumin wallahi la yumin wallahi la yum hatta alimta wayle dano nata no tieni mumman ba wata no tieni mumman wata no tieni mumman ka sahabi men ka ta no tieni mumman no tieni tondo waye yiwa ko firi dini arslam ku kuwa duwani guwani ko yakka o kuwani taliyo duwan ko nkoma landa no pa jamba da yin Allah ona la yumin ka watan mummun wanda kundi chani yari na wata mawo kundi chani ba da yin da be ba ona wallahi la yumin pol halotiyan da no wata no ce ni mummun ka bono mai wani yuwa ba je go ko adwan ko ko nan talelo duwa ko bi la wani ko nan talelo dir abate tim jawab molatin tata fuba aya denin ajelina abana omoko duku ya kuduma aba pringam pritien giema apuantien giema bonje kala ngam kuaje bantie na anje ke banka pokian ne liga pole dilba atuan fantam kulku tuan lubob li tuan lepo ban tielera ban duan kom kayme dini kwa duan bada ye kwa ni tanere fu wana na la ba maro adini ngaf lampo fa akolo tana taba adini ngaw ke banko poen lago chuo na danan ba fri pia yalin baje adi ngano awamu adi ngam akwal ba adi ngam odi yegun yab ke ta soma mol bu chuani po yalin teli kwili mamu onili ya ja kwili iballe kwili bi onde tiembai o tien natano nkolo wa li kwili ya yesi ka giya li kwili aya kwa akalotien Allah mini yeri minka o tie wono bayer wonan tagli kwili o tie nan tag yal kulo ya ban tagli ben li ba fi chindi ki alhamdulillah rabbil alamin wan tag kwili wan fi bure ko tie mbol li ba galare min tagan tagamda anda ba mun fogo ya wan yamwa wan atak min kwili bwa garbe ni bukan ban toriya ban buwa ya ban dingi ya po annan chani ya biya po adam bilen binan ba ya jali kwili nan kerkan liri muwa dambaro tiyen yerda akan cermin manga pali yuwa giya fin kwili mo giya leno yuwa giya fin kwili mo giya leno yuwa giya musama in giya leno molam bichwa ne po yawo ko tafsire la dan go nyanne kwili wan ka giya kwili to litiyelera haya wan dambaro tiyen mo ko yer ko giya lena iba tiyelere kiya kwin ngam ya dik ngano o tienu nguri onyo bun chongti yari la te tim pumpun yab sikiri yan kalpen o piana o pa won pure alle puyu akul amba teni seda bon yendo alaji umar kana zuwe rahimullah o tienu ban yafo po
Umar kana zuwa man ka baro yen mpiya minni lambon kukul ya tugun Umar kana zuwa yen hal mola wankan sundi o ba mar hal ka tim ya bincen bar Umar o yerbe o piyam tura bilukul wa ba bo ne bine cha hijji bine o dabu poipe bine o dai poine kabu kori amma on na fatiyar yi alai kana zuwa mu baban pawo jappalin bantiyar ko adulun mu ba da alai kana zuwa po piya wan ko laya mu bua pawe onan tundi puntin wana puno be ba cire wani mu ba da puna wan kampa ko ba no piya ka tuwa punni opia ba de lere talaga le opia ro ko mwande haya ka bampo okubo opia ba da ba pun kana zuwe mama wani mwande bampo ni fon bankal wango chan amola ba lo ndele bitiara po yemin tu afo ndada amma bukubu nu bol pia da amonga tele ya Allah la ilaha illallah kana zuwa ya ruwa cikin wanga wani bon addu'a ka bari gwani lamman go we wala to liban apuni nim to mba pang yalin kelan hala miyal banu bilukul alayya di yanu Allah la tala won bogno yal ko kundik ti bo aballan o di to ko shat bilukul layya ya to ko funin kel babu nabi yalla lalle te kal sel so mo go pia to lan won o paabu yognuba la pun kalmo ce talaga kaba lu pun kalma tummum yab ngama inanginda kwati siga o paabu ya bang balti siga kaldite to an le ken halu kubo ko du bali je bali la paabu to la woni ngani amma le na chwa ba o paabu ngani pa halkal da ko o te ninga min wori mbo ba bom ta bebe kam forba kalma tinye yal halo nan kan to ma mu fa o bon tala lanin tiye ya falan suguli la ilaha illa dir mi ye suguli le yafa kar silaman ban pani tijama al islam yin duwama nyen yarin ye apalin al ikhlas tiyen papiyeni tiyen yarda kaba annan muhammad sallallahu alaihi wasallam ta islam yarin onin pendo pallen olielo onin yaf olielo po onyo bunni tidan tunni moi da baro tien yaft bo hal ko tien nyani be yalin tie yafa yen ramadani arrahma arrahman mimi maghfira yafa anun nura ita yafa yen al maghfira inna allaha ghafurur rahim o tie yafa le midingin baro kitieno nyob yenin kiyetin yafiya wana annab sallallahu alaihi wasallam wana da ko yabun ka wallo o yam mariya to hay tin yaf ma yab yam malon sena wa ngalle no ni yi pep yab ba mu wayene kim ya jama yafa sahabun ba o fo bi no bila on ngale en twa tibu ko nanin ka ti yafiya ti tien nan ti yafiya kalmatu mu amcho ni to on yopo wani yafa no nyopen ko ba gwa ni pia yafiya bo nyopo ko nyob ya pendo ba gwa film ba mo tiena ni ya kutuniwa on yob ye buye waya o ka ngmen wiyani yo pariyen balle mariya fatura ta kul ko nyimin ne wata ne kinanta ika ma ambaro ba islamin bonanga ka konkon ne ya ba mari bina ti chorbu po mari bina binyigni ka ko la yukhillu lil muslim annabi la daghna islam an yafjir akhahu fawqa 3 ayyam wan jiyalen olielo ma ban mum nyob ka bago malan yab yal ka tiebe bita anniya bago malan yab mfanda assalamu alaikum yo kul bo ya gbarne po mfantam chuo de dagro po imma gulman ke wani wanyan hal millen mama wa hal ma ambaro gulman ke yar hal ma ambaro baka le ber baka go mare tipiya la bo popo ga ka yo kul ka nyi biya mari wa ato bayan kana babu ne mene ti yaya mi wan biya be biya fun pia be mame lembe etwale iyemien tiebe dambaro tie duniya yen len funin wa yalke fun ya mame wani la tie ya fa din ka line kie ma bo tie moko balle po wa oye wa ba halo tie nan tab duniya wada ba go diro Allah wan ka piyo ngan taro ma ne finyi duniya len yani yelien o annabi sallallahu alaihi wasallam ti dano baro tie yen duniya kukuri ya biya wano tien kan ko pundu o jumu fiabu o jumu
o jum ya fiabu wamba ba cer wa fa wa pu wano tiye nan da ba nyimi nyo wa ti ala ngan taron cer bu kul ba nyo ko ma etaji ko ma ibabu pu ba o ba ga kiye ibe ligi o ba ga kiye ona pi o ngan taro ba tuni ye kai miya afero ni wai ne ba ma ban fa ya fi wai le piya wan tena ma me o tena bi iya gwa ban ka lafiya nyuwar ban ya to filnan yuwa kai le paye ban yo gbe ban tuwa ta salamu mun mai naye ya lika bu kubi likan tuwo ya fi kuri ya gbanu juga shitaye to nan nan boy yal ngaba lina pia ko nyuwar o pe mola li bon ba akpanu pe aya kan ya fo pe amon le ban ko pe amon wa abangwa agbanu kuri pe lana mola o tie mali yel tin tuwa ya ban ba ya fi ya bi cellan pen bon ye kan tuwo ya fi funa baba pen de kicira bon an pia ya la fina ba le na pal ya kan tuwo giren kul ba kwe ipen idi buwal bonne bi on ni ku ti da tien jami pundi tiama bi ye chairman nan pen chairman o ti wono ba cheri tutundi bi ti le kali jandienin ti ya nyanne ti piatin ba so ya zunubo o ti ya bun war lambe be ya poso wan fi duniya mi ye katkunde ne ti le nyane ti chairman de ti ya le gben assalamu alaikum kati nya serne ti ba so mola zunub halo ti ya bun malin ya poso to kulun gara langa mola mi ye tinda nyali jandil fam adem po dakade wolin ka ne ti ya le nyali jandil fam ti ba so bol mola bashir ka ba kwalien wankeri yan wo bane fu wani cer ngaye ne wat kata gede bo ay pundo tien nan po amo ya o ya fa o ba go kalibal ko fu wani wa ki atila anti ya ko wo won ba cer kede bo aslam mutin ya fu man ya duniya ce ba pen ka open do wa da ba pen ka open annabi rasul sallallahu alaihi wasallam wala duniya fi mi wa hayle da alwa so tien o tien bebe mballande malaika bani min annabin biban annabo bakul kuban amma mun wani o tien bigirin poma mi min wal boni yen nan na mamin yani siyan duniya an fi kike ne dine kulbi ne peli kwa duniya ne ye duniya yani kot da adi kike ne duniya ne fi wango mar mami o tien ponti bina turu ko binna mpina liyo no ya ne siyan na dala dil mo li siyan lere tibibla duniya ka biya yawon nilin kirautiyan bu la ilaha illallah aslam banya ran kirautiyan bu ngaman utiyan bu nango pu mam annabi rasul sallallahu alaihi wasallam le baba la rabin butagui aya tiye le bon likal punni momon ka biya ker bidal ba to ngwe a amon ker do imina wanka amon ker do aslam amon ker bidal ba ku biya biya ba hey kirautiyan bu kawo pun lambon liyu po sem kulin yasi kalma biye mola wadi o ci en kadi yel kan shetane ba mo nyaliye bele ba yare nel bolen bi pligi kati ye sai kangang halan karaba peli ban ke mola na fampuwa asilamu ti yero ti en yaf tipo to mo yet yaf kisa bambuk annab wanta ala musa len atani lane tungam kutin jayin ba do landa lo tienka bai tin da giya yabi ti amalin yablan biya sinan annabi sallallahu alaihi wasallam nibliya yaban kon ka bun da yin banda koyi roci a jabe bada banda kir al malaika am yo kullu da tuwanna bango pusalan andir jan bai yo bu pala adam baga o pal kafiri ballati danata lo piya wakat bonanga go jan dal kul wakat bonamu danata ce wakat bonanga mbuwale pigin bommu ta pigin talinmu mita na filo pigin talinmu ka garo ciyan kan kisar kiyar Allahu akbar wace ne ya bike burkul pigin talinmu la ciyan yin he ban ciyan yari yankar kaminin ba fa ka yi wace ya mola wani dikiro mai lan ci adan tarayen mana wakat bonamu agaro ciyan nun tuwan lukule na palilot to annabi biya ta ingam mi ba duwoyin ne kwani ye hal ma mbaro buga nyan list li yelshi ki jini tampol o tipo cikilka ki te lama ya malaika mba kira a mun malan mun mayen butuwana ya tuwa inda gang hal ban yafiya
tidin mali in ba faham lan tema malaika mi jolle mun ngami puno cikin temple kai sai ban tiyan sallim assalamu alaikum temple malaika mi wa alaikum assalam iyar bi imbe mamba ba buwan malaika mi imbe mamba bai timme malaika o ce yetin ta dan bilan ngamu kuduwon bai o to biyalman amma da kirmano bi santi kantili ni bin ban yela biye ko ci yin landan mun ngamin da do ti ba to ko yi bin ngam ya yel imali bil na kamba ku yande kwa ngwe biga o biye bi jam ye ba nyam man bi nyodol mi ye ba ye nyam man bi de yir sala ba bi yir nyam man ban pendelan ngwe ita yela kuli bang ban ngato haya ti nyam ba yanga mo ti to da ker man kamba hal ba fala yal dotta mi ti ya baro ko ndil ba ku lo yelo ko ngam go pennin kan ci le ila lam biya mambi banta ya biya siyen ya mo man na biya biya ngam min bine ba bindi tiyen mo ngamma bina ka bu wani bina ka bu wani nan ba wa maka lahaja annabi yare bi ni annabmu bana to ba yafi bannan ni mo madi ba wa no sa to kulle ba bibe kali wata ba ye chap ya dal wa ye kim o ku aso al ba yele so bombom bigli mashariya kunna goye o ku agbe mo ba ti bece sabab wani yi wakatuwa oba free wa dindin wa nyundin le ba wante wani te sabab amma ko nga dindo nga nyundo amma idan ci o tiyen ya ki o tiyen timban ko yayin kir mo yiye nan chuwani ku kuliye o tiyen ya fiti idan tun nan nga wallahi aslaman tin jiman apala ungulman ce min miye imamwa ungulman ce min biye gulman ce wano bayir pariyaba Allahu akbar pariyaba big biyan mana pariyaba ni pariyaba na parba o pompe o son wani boyal kafna ba wani gulman keyar jam daka annama ko tuwa ni lanka qur'an ma ko yan wasbir geman su wasabiru warabutu wataqullaha la'allakum tuflihun geman ni duni tagmanin yina tema ya fade mun manga mal boni kal boli dule la yan ci ajiye ni dano ka a taro tiyen poi miya yafa ngambi tuwa ba ya ankira moncer o tiyen yo ngambi kika man ne ni na boni yan kwal wataqullaha amma inta minoti jeje ku kuwane la'allakum dalim bada tuflihun ya ba so ya ke ciyat qur'an aya niyatul al imran o juwar me qur'an inna allah kiya minotiyen inna allah ma'as sabirin minotiyen yelen sugul dambe lati a cho qur'ani gani a ce limamu a ce wazu mali a ce dogbaro a ce opiaro a ce baro o ce iyabti o ce ba giri chano ni roden minotiyen kan chali wa kul kan wa fiatu to sugul yeni mba gar ni ngul mancem biya yeri lu jumuni len suguli bita biyek amma bata ngame piali jumuli bitienoy busugoy bibiroy bitagloy opfway mo chalo mo ba nilin tiendo ko kicharo tiembo nyama le babir nyakuwa de mami le babir to ko nalkal kono ko nan to tena nan wala se finin ba free government ki cerkel min kam ne tienin janjamma ko to ba wan tien ko yo cer o juni ga mfumfumiyen le yalun ko yen ko toli nak lanin tielu juni ba ya no piale juni a o pia suguli e ban ko tieno line ko go to ngmama to tin nan ko yeni mbu an ya fumpo isuwa wani pie moma ma wani bi ko yen ngmeme nya ban yere ro yen nya ya faka nyaf alhamdulillah o tieni yafti wallahi wonyo bunni tingambe bonla fada tikanta pukul o yeri wa kul baba nyaf wallahi nyaf lidin kon amoyo yaf asilamu lidun ne sugul jene wa kulin je suguli ayata sugul an ngam ya kula ba birla danyel mola ajana bo ambiya ne sugul ki aba fi danyel ka ba shirka ba tien a ko tan puali nga ko yugul kula ba tien a fa aba bira dino
duniya ye to ti wala ne yo kulle sunu waye o tin ya ko no tin ya amma be wani ya kire ya kirbe waye pu hey o ce inna allah ma sabirin min o tin nyele su dam iba su dano pampani yawmal qiyama ya yognu bi siyantu kukul iba ya ba kwati bi adam bila seri gben ginnim seri gben malaika mtu akwal ajwa na chuo ni jwa tukul se gube yante ti bur baba kwa bube iti yandi nuwa kokolo o tie ni yebu ya bur e men ta ye la dagri po mai pia mam mai a mono no one nuwa den oden tuoni ni yo nu swanda pia yina lan wande konen mo ko den twati ya garo tie mpo babui o tie ni emilo bandaro wan tuwa to ban puro mo yina tuono mo mon tuon de dagra po way de dagra to nyala ka ona kokolo one oden jogni la yo nu ba ko gunanda de yin oden pan o tie ni emilo wan tona wan tona amon babu amon jog ojo de dagra bay ban tie bu kul bu ya buru be ipal mangi yo kul hakibiye wayel bayela kuntu turaba amma ka kai jog kuntu turaba tuwa mantam ban tuwa tam wala wal disien timba gon jalaye kan tuwal kan galalen kan barni timiyete bella bine yawan tuwa tam la de bella wala timiya yara lan yognu da baro tiel ko yen yetu yula po imma ne pandul ne imma ne bariyago chachagu ye liyaliye yakunna maluma hal ka bida kinnani rasul sallallahu alaihi wasallam otien ba papa kiyam o ba nya malaika wan pani niba ban wan ba agba bo ba yerbe mamam ye idkhilul jannati bima sabartum idkhilul janna bima sabartum ichwam mani ya kwangar jank manin idan dilli juli otien dilo wa gar ya ben dilli juli wa sunul fo ba ka wa o dem bankal kon dirbu da buro ba kun ban panye yo kul ka ba friba aya dan piya juli malaika an se panye na tama ko wa yin shirin ma so fu ana piya juli ya bin den dilli juli bi yatu bamba ba gbar yo kul ba gbar ka to yen ka goye ban tuon ka ba ya tuon ya nin ce so fu kin ya jaman ya malaika mu se ba butu ba he benem tien membe ban walla gani to sali ban ko ngal jan ba gbar rigan ba gbar rigiyonu har ka biyan bandua da maro tien be tien mambe otene ya bin den disule dilin yamba pabun kam bi ghairi hisabin kam bubu ba kelba man ba gan nabi lana je sugula ambon na mu anje amon ya mu lan dal mo kwandi nani cette ko binya fuwa ba o ngani o piya po yambana to dalan bana o tien bolum bana ba mang mai cer ka bo apani hop wani man kuye lani cette bilati delba ban yar kap ngme ya fa bigna cero waye pu ibiginya bo ya tibale bale ago ba to kaywa da kan woto kalma be itiye yal kalkanto a onin leno odano ma pu baban yero jano ker o jano tieno bon dunya kulunye mang mai kermani waye pu lani cero lo be dunin kiye kalamba la ngangaro kalam gogo gwa ko ni yana tani ba alhamdulillah bomnga begalamba bulo kalambo blakamba bikilmo ko betay wal mobil biyar bokon dinte joni kiye bil joni ye o de yiye wole o de yiye bonan bane lane pan danga antani gerke kutien tabul one kwari bombo one aksi kulkil yede kal kuba ai ya gunye ile juari ha ngalun akandile ke ko bil ya moli ya tela won ifiyar one ya nyal ite kwati chwa e pour boutique bombel mai he idala mola wana wo ba tubul bande aslam na baba o lelo tum wanti ya lelo ni ba hey ba diro de na wa ba ndok dam biaro ba o din sugule ya ba pai pam ku libaya bi bicati boati ya odi din ko tiem wa pau suguli pampani indi ya osune o tiembe nya famde ban tien ket bi an tatu o tiene ko mia o din li joni yo no ponti Allah to tien yafti mun wa jori ya le boy suguli ya yete le ba biri ngamme wal asr innal insan la fi khusr illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr qur'an aya
o tata alkuli tan banta no tieni momo kiya tuna ngama kiya boy momo no ya ma hey kalba api al jul ala ngal mam ne ngal yayen kal juli amati en fritali ne kul tipo waye no por sango wa film to tieni yafti te badang ne kamba kimya ya baron kamya barto ya baron kan fi bankali ya baro ya bu al-ibrahim lamman goye inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun wanda wata poti fala ille wata poti yem tida pen tuba wa kullun didi be tiem par dan baro tien hey mun la da yani dine miyar an lebrin o tie won tu na to ka to mo to ko ya amma ya da to ka kala bu aballe gbemme final won ka gu film ba tien ba elimine fin won ba ale kai lan wani ce nan fati iman idan tindan ngama ujo tinduwar ngama wonti yan ta sababun biyar kun ti yam ya tugunni ta ba kuwa usiya gunni lambe te limam ya mame wani ba to usiya ya addu'a ti moli ya bambeni tinya ni tel limam nan ka mu ko ta dirkiya fa asilamin ba limamin ba tuno ce nan fati ta yin ngama te nan fati ta yin ngamme kwa tambo ba ngam ku yenni ngama waya de mar zakka iya ko wani ya den koyibo dir man tin dunya ko zakni la ilaha illallah timu ko ne tamati ya gara nangare tilare ay o teni yafti lawani ba ke limam o ba nyani aya bi ya rahman ya rahim tin dare miya ta dano barocin on pati ta nyima mpi albar rabbana taqabbal minna innaka antas samiu du'a wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim allahumma ya musarrif alqulub wal absar sarif qulubana ala aliman thabbit qulubana ala ta'atik allahumma inna as'aluka hubbuka wa yuhibbuka ya aziz ya ghaffar innaka ala kulli shay'in qadir faqad da'awnaka kama amartana fastajib lana du'a'ana kama wa'adtana innaka ala kulli shay'in qadir allahumma asna akbatna fil umuri kullaha waj'alna من خزي الدنيا والعذاب الآخرة صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له